الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, dengan berkah taufik hidayahnya Allah Subhanahu wa taala kita kembali dikumpulkannya di majelis ini, yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini Allah Subhanahu wa taala mengampuni akan segala dosa dan kesalahan kita zahir batin, dosa kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa pula berikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga kita berada dipanjangkan Allah umur dalam taat ibadah kepadanya. Mudah-mudahan kita senantiasa dihindarkan dari segala macam bala musibahnya, dan mudah-mudahan kita selamat di dunia ini, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid darain amin. Pasal yang keempat, adab orang yang muda kepada orang tua. Bermula sebagian terpuji membuat kehormatan kepada umma bapak dan kepada guru-guru, maka demikian pula terpuji membuat kehormatan kepada orang tua-tua. Jadi bab yang keempat ini adalah menerangkan tentang muamalah kita lawan manusia, yang mana diantaranya pergaulan kita lawan manusia ini adalah salah satu juga yang menjadikan kita keselamatan di akhirat. Karena kadangkala kita lawan Allah Ta'ala aja baik, inggih bahkan apa lawan makhluknya pun, terlebih manusia kita harus baik. Siapa manusia yang kita baiki? Kawitan. Siapa? Paguruan. Siapa bahkan yang lebih tua dari kita pun kita harus baik juga. Nah, apa adab-adabnya lawan diantaranya lawan yang tua? Nah, ini akan datang. Ya lah. Jadi adab orang yang muda kepada orang tua-tua bermula sebagaimana terpuji membuat kehormatan kepada mama bapak dan kepada guru-guru, maka demikian pula terpuji membuat kehormatan kepada orang tua tadi. Nah, jadi kembali bagaimana kita menghormati kawitan kita umma bapak, bagaimana kita menghormati guru-guru kita. Luar biasa di sana disuruh menghormatinya, baik dengan kelakuan, baik dengan perkataan, harus dengan sesuatu yang tanda kita hormat lawan mereka. Orang tua kita siapa? Itu ujar ulama ada 3 macam kawitan. Ada 3 macam kita bisa kawitan nang wajib kita hormati. Yang pertama kawitan nang melahirkan kita, ya kan? Umma abah kita kan abah kita itu masuk melahirkan juga karena dari sulbi sidin, ya kan?
Nah kawitan bibini nang mengandung kita, nah nang mengeluarkan kita. Nah jadi kuitan kita nang pamulaan adalah nang melahirkan kita. Kita masuk abah. Yang kedua siapa kawitan nang kita hormati kita muliakan adalah min tuha kita. Itu sama derajatnya, ya kan? Nah min tuha kita kawitan laki, kawitan bini kan? Itu sama derajatnya lawan kawitan kita juga. Tetap sama kita hormati. Nah yang ketiga kuitan kita siapa? Paguruan. Nah paguruan itu hormat juga kita, bahkan lebih daripada yang dua. Seandainya inggih cuma wahini pinanya paguruan kita itu termasuk kuitan juga nyata malah jadi pamulan siapa? Kuitan. Berarti kuitan itu mana kuitan yang melahirkan kita, mana paguruan kita. Malah seandainya tuh nangaran kuitan tadi melahirkan aja, memelihara, mengganali tinggal sekali itu aja. Kalau ada pernah malah jadi seandainya tuh. Maka yang paling afdal adalah paguruan tadi. Seandainya tah, cuma tadi kembali kenyataannya ingin nang madrasatul ula paguruan pamulaan siapa ya kawitan. Ya kan? Nah ini cuma ada kayaknya nang kada ada malah jari or napa berusaha aja kada malah jari. Nah itu kayaknya afdalnya paguruan tah. Inggih. Kenapa alasannya afdalnya paguruan daripada kawitan yang melahirkan, cuma melahirkan aja tadi? Nah cuma di situ. Karena bahwasanya kalau kawitan tadi inggih mengeluarkan kita dari alam nang bagus suci kepada alam dunia nang banyak maksiat. Ya. Kan alam suci itu alam roh, alam rahim kada nang maksiatnya di situ. Nah dikeluarkannya lalu ke alam dunia itu nang kisahnya kekanakan tu menangis. Kenapa jadi menangis? Mencium inggih bau dunia nang kada nyaman, merasa ini asalnya di dalam alam rahim nyaman ini. Ya kah inggih tanang inya sudah alam ke alam dunia lalu ubah karena inggih indra kekanakan itu lebih tajam pada kita nang tuha. Ya kah inggih kita nang tuha ini sudah kenapa ada tajam lagi indra perasaan karena kebanyakan dosa. Ya kah inggih amunnya kekanakan itu napa tajam dirasanya inggih menjadinya bagus perasaannya bisa bagus. Namanya kada bagus ada bagus. Nah inggih. Nah jadi ada pun paguruan inggih itu dari alam dunia masuk kepada alam ibadah. Kan asalnya di dunia kan asalnya apa gawiannya banyak nang kada bagus. Cuma dengan paguruan lalu menjadi bagus-bagus gawian tadi. Nah ya kah? Nah inggih makanya afdal paguruan tadi. Nah inggih cuma tadi kenyataannya inggih kuitan kita nang ada nih mana melahirkan mana malah jari dua derajatnya mana kuitan mana paguruan. Nah, kayak apalagi pantas ya kada wani kita. Kada wani ya kan? Nah inggih. Nah sudah, jadi kita menghormati kuitan kita, menghormati paguruan kita. Nah maka demikian pula terpuji membuat kehormatan kepada orang yang lebih tua daripada kita. Yang lebih tua ini ada dua. Pertama nisbah umur, ya kan? Inggih, tatuha pada seorang berarti nisbah umur. Ada kena nisbah ilmu, ta'anum. Inggih cuma ilmunya tuha. Apakah dihormati juga ngarannya nisbah tuha umur. Nah, ya kan? Nah inggih. Jadi sama. Nah, kita harus hormat tadi. Nah inggih lawan orang yang lebih tuha daripada kita. Yaitu dengan apa? Yaitu dengan memulakan memberi salam kepadanya. Nah diantaranya jasidin amunya kita hendak memberi salam badahulu nu ta'num. Inggih, ya kah? Inggih kada apa-apa, kenapa garang karena itu tanda memuliakan yang lebih tua. Inggih nang ta'anum memulai nah memberi salam badahulu. Nah ya lah inggih. Kan kadang-kadang marawak badahulu itu anggapannya supan, ya kah? Anggapannya kayaknya angkuh mahinakan pamulaan mang badahulu, ya kah? Badahulu, nah inggih badahulu kayaknya seakan-akan ini sesuatu nang
Inggih sesuatu nang apa anggapannya inya bahina sedikit. Ya kan bahina memulai. Ya le inggih kada tahu-tahu orang assalamualaikum jangan berarti bahina nya. Bahina itu nah inggih lebih apa merasa hina daripada orang lain. Nah makanya di sini apa ketika kita lawan orang tua aja kita nang memulai salam. Nah inggih jangan kayak apa indah. Kenapa jadi indah? Misalnya seorang anum bang salah, misalnya seorang anum nang memulai. Nah, menyentuh habang itu kan jadi masalah terserah aja sih. Ya kan hendak memulai ke sih hendak kada kan yang penting kita adabnya nang lebih anum memulai dahulu. Assalamualaikum nyata anum ya kan. Nah, nggih. Dan memberi kelakuan yang baik kepadanya. Baik kelakuan lawan Tuhan. Ya kan? Nah, nggih. Dan berduduk di sebelah itu bawa tuh bahari catatannya itu kan di sebelah ba lawan waw. Nah itu catatan bahari belajar itu artinya balakang. Balakang. Nggih. Mungkin ada jawaban lah nggih dapitannya di higa tah. Nah balakang artinya telah karena kitab nampun pianto nggih diulun juga. Nah dia anu dicetak orang. Nah, jadi ada balakang artinya. Nah nggih jadi napa? Dan berduduk di sebelah belakang daripadanya. Karena di belakang tadi itu termasuk yang dianggap lebih rendah daripada yang di muka, ya kan? Nah, seorang ta'anum jangan tapi di muka orang tatuha, ya kan? Nah, inggih amun kawa duduk-duduk tuh napa di belakang aja lang tapi nang tuha. Cuma pulang nang tuha jangan enak di belakang aja. Ya, inggih seorang tuha, inggih ale inggih kasihan orang ta'anum lalu ngalih. Inggih lalu napa seorang baka muka. Nah, contoh lah. Kenapa kadang karena seorang tatuha bukan sombong memang kah itu adabnya. Nah, inggih atau kita misalnya beracara datang nang tatuha suruh kamu ka. Ya kan itu adabnya tah. Inggih. Kenapa kadang itu tanda menghormati orang nang lebih tuha. Nah, contoh. Cuma tadi kembali inggih jakanya kawan nang tuha tadi jangan hendak ini di belakang duduk lah kalau kenapa talimpasi inggih baya talimpasi kena sarik kena bunyi jangan ada tahunan orang tuha jangan seorang juga di belakang ya kan atau seorang juga duduk di muka lawang ya kan inggih jadi kadang-kadang kesalahan tadi kesalahan orang itu kenapa kadang karena kesalahan seorang juga inggih sarik yang lagi dilingkahi orang inggih napa garang kenapa jadi dilingkahi orang karena seorang sembahyang di muka lawang kayak orang hendak lalu jalan hatap lah apa sih jalan lawang nah inggih cangang kayak nama orang ini kada badap nyelonan tuh aja seorang salah ya kan nah inggih jadi kita badap lawan nang tatuha pun berpaham-paham juga kayak apa supaya orang jangan menggawi dosa. Nah, jangan menggawi kesalahan kayak apa caranya. Nah, kayak teh kasihan orang menggawi kesalahan. Nah, sudah. Jadi belakang nang ta'annum apa nang tuha di muka itu adab juga tah. Nah, inggih. Dan berjalan di sebelah belakangnya daripadanya juga berjalan juga inggih menyakawa jangan berdahulu pada nang tatuha pulang tah ini adab nang anum lah ini adab nang anum kalau nang tuha pang tasarah aja sidin nya kadang-kadang demikian ada juga nang tatuharin apa inya kada hendak dimuliakan ya kan inggih hakun haja kadang-kadang bajalan beimbai lawan nang ta'anum hakun haja juanya kadang-kadang di belakang nang ta'anum itu tasarah nang tuha ya kan ini kita membahas adab nang ta'anum inggih mun kawa duduk di belakang haja jangan di muka nang tuha adab nang anum mun bajalan di belakang nang tuha cuma nang tuha apa kayak apa tasarah sidin aja inggih macam kayak Rasulullah apa ngarannya luar biasa tawadhu'nya luar biasa merendah dirinya. Rancak haja Nabi ketika berjalan lawan sahabat beimbai. Rancak haja Nabi ketika berjalan sahabat di belakang sahabat. Kenapa? Rasulullah tawadhu. Nah itu lain pulang. Ya kan? Nah inggih. Tak ada juga macam tadi. Nah inggih. Tawadhu ngarannya. Jadi ada aja kadang-kadang orang tua hakun haja duduk di belakang nang ta'anum hakun ada bapak inggih jangan ben kada sudah karena hibak juga sudah.
Ya kan dibuka hibak sudah kada bapak. Ya kan, nah misal tah kada bapak kenapa garang jadi kada bapak karena beli karena sidin nang tuha tadi memang kada hendak juga dimuliakan karena tawadhu ngarannya. Nah itu bagus pulang ngarannya. Yalah nah nggih. Cuma kalau nyakawa kita atur, kau diatur nang tatuha di muka. Kau diatur nang tatuha di muka berjalan duduk. Nah macam itu. Kayak paguruan juga ya kita nih paguruan kita nih paguruan kada hendak juga dihormati itu. Ati kada hendak tuh napa sidin kada merasa terhormat. Nah cuma kewajiban murid nang menghormati. Nah kayak itu aja. Paguruan ini kada hendak sidin dihormati. Kada hendak sidin beri hadiah dan sebagainya. Cuma kewajiban si murid nang menghormati sidin. Kewajiban si murid nang memperbuat baik nang lawan sidin. Nah macam itu. Lah, nah nggih. Jadi kita coba paham-paham ya kah? Nah nggih. Nah sudah. Nah kembali. Dan mendengar nasihatnya. Nah, jadi antara adabnya tuh kita masih nasihat sidin. Kenapa tadi? Karena sidin lebih tuha. Jika ia memberi nasihat, dan jangan menjawab dengan perkataan yang kasar kepadanya. Jangan tapi dijawab amun nang tuha. Ya nang tuha itu dang sanak tak tuha jual. Nah ini sama tah. Nah ini. Dan jangan membawa tingkah laku berturut-turut muda di hadapannya. Nah bahari catatannya bagaya kayak macam kita akan macam kita sama pantaran. Nah itu halah. Nah ini jangan digayai nang kaya saurang juga sama anom nang Tuhan jangan. Nah ya kah? Nah ini itu adabnya tah. Nah ini jadi jangan tapi juga kasihan sidin kada badab mun kita gayai diajaki lah dan sebagainya ya kah? Jangan sidin tuha. Ya lah itu adabnya. Ini kada diulu-ulu kayak anak-anak juga. Nah jangan. Nah ya lah ini jangan digaya-gaya gitu. Itu kada beadab ngarannya lawan nang tuha. Ini orang tuha ini. Ini bukan bahasa kitanya orang tua biasanya tetapnya tuha di umur. Misal tah tetap baik kita beadab jangan digaya-gayai kayak kekanakan jangan. Itu kada beadab ngarannya. Nggih. Adapun orang yang memberi hormat kepada orang yang lebih tua daripadanya, maka diharap akan panjang umurnya dengan mendapat segala kehormatan daripada orang yang lebih muda daripadanya. Maka demikianlah yang sudah balas Tuhan Rabbul Alamin kepada hambanya. Nah, jadi jersidin bahwasanya kelebihan orang nang hormat lawan nang tuha memuliakan orang yang lebih tua, insyaallah inya panjang umurnya. Inggih. Kenapa jadi panjang umur? Karena dibalas Tuhan karena inya waktu tua dihormati orang dia. Kan inya menghormati orang tua. Kaina inya udah kaina dihormati juga sih ketika tua kan ketika tua sampai tua umurnya. Nah macam itu berarti ngarannya ini amalan panjang umur. Kenapa jadi panjang umur? Karena ketika inya menghormati orang tua, maka dibalas Tuhan juga karena inya tuha lainnya juga. Kan inya tuha itu panjang itu umur. Nah macam itu. Nah jadi kita menghendak panjang umur, napa hormatilah orang yang lebih tua dari kita. Ya kan? Sayangilah orang yang lebih tua daripada kita. Kenapa? Karena dibalas Allah lainnya. Kita tuha juga, ya kan? Dan dihormati juga. Nah macam itu. Inggih nang jazaul ihsan illal ihsan. Kebaikan nang kita beri inggih balasannya kebaikan juga. Apa aja? Nah, inggih umum kita katuju membantu orang insyaallah dibantu orang juga. Inggih. Kalau nya kada orang nang membantu Allah nang menolongi. Inggih nang membantu kita nih. Inggih kita nih misalnya katuju membantu orang, cuma orang kada tahu-tahu biar aja. Kenapa jadi biar aja? Berarti Allah nama membalaskan karena itu katujuannya kita. Ingin kita berbuat baik lawan orang, ingin kita memperhatikan lawan orang, ingin kita napa katuju menolongi orang nih. Orang kada tahu-tahu kada apa Kenapa aja kada apa? Berarti Tuhan membalaskan karena baik lawan Tuhan daripada makhluk. Ya kan? Nah, cuma itu. Jadi
Tuhan itu bisa mengatur. Cuma kenyataannya bila kita katuju berbuat baik, insya Allah orang baik juga. Katuju menolongi orang, insya Allah ditolongi orang juga. Nah itu aja kita. Nah ingin makanya jazaul ihsan ilal ihsan, ya kan? Nah ingin. Jadi kita ini apa tugas aja saling berkasih sayang. Ya Allah inggih kita ini apa tugas saling beri memberi. Insya Allah ketika kita saling beri memberi timbullah kasih sayang. Punya katuju memberi, katuju diberi orang juga kena. Mun kita sayang, insya Allah disayangi orang juga kena. Nah macam itu. Ya najar Nabi apa? Ar-rahimuna yarhamuhumullah. Bermula orang nang kasih sayang, niscaya Allah Taala sayang lawan mereka. Sayang kita. Inggi lawan keluarga, ya, lawan jiran tetangga, inggi lawan orang-orang muslim, orang beriman sama sayang kita. Kenapa jadi sayang? Karena sama beriman nanya ya kan? Inggi sama umatnya Rasulullah nanya kita sayangi, insya Allah Tuhan sayang dia. Nah ingin apa sambungannya? Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Nah jadi Nabi, cintailah, sayangilah orang-orang yang ada di dunia, di bumi, niscaya menyayangi akan kamu akan makhluk yang ada di langit. Nah, ya kan? Siapa? Yang jelas malaikat. Nah, jadi kita hendak disayangi malaikat, sayangi manusia. Ya kan, sayangi orang-orang di muka bumi nih. Nah, ya itu termasukkan apa? Kawitan nyata, paguruan nyata sudah, inggi keluarga nyata, jiran tetangga, seluruh orang Islam kita sayangi. Nah, ya lah inggi. Napa nanti balasannya akan sayang lawan kita juga para malaikat. Nah, kita inggi bahkan kayaknya Allah Taala. Jadi kalau kita ini apa gawian itu apa menyamani orang, gawian itu apa menyenangkan orang, ya kan? Inggih karena menyenangkan orang itu amalan hati nang ganal pahalanya, ya kan? Inggih ganal apa ngarannya amalan, salah satu amalan kita ini ada amalan jahir, ada amalan batin, ada amalan jahir sembahyang, puasa, baca salawat, berzikir muntung, baca Quran itu amalan jahir. Bapahala lah, bapahala benar. Inggih cuma lebih lagi ganal pahala amalan batin yaitu hati. Inggih. Contohnya apa? Nang kayak syukur, sabar, husnuzon, hati berataan dah. Inggih. Napa lagi napa amalan hati menyenangkan hati orang, tapakur. Nang tapakur tuh. Inggih nang hati kita nih mengingat Allah Taala, nang nyaman diingat nikmat-nikmatnya nang kita ganang kita ingat di hati nih. Inggih jar Nabi napa at-tafakkurus sa'ah khairun min ibadati sana. Hati kita ingat lawan Tuhan, kada usah lawas satu mat-mat saja ingatnya, maka lebih baik daripada beribadah setahunan. Itu amalan apa tuh? Amalan hati tah, ya kah? Nah, jadi menyenangkan hati orang itu amalan juga. Kita memperbuat baik senang orang kan? Hingga kita napa misalnya apa tingkas kita nang senyum aja, kenapa jadi pahala? Karena menyenangkan hati orang, ya kan? Ingin nang senyum itu adalah sedekah, nilainya jadi pahala. Kenapa? Menyenangkan hati orang. Nah, jadi amalan juga itu ngarannya. Nah, kita berbuat baik, kenapa jadi pahala? Orang senang, ya kan? Yang sampai-sampai ada batu di jalan kita buangi, ada duri di jalan kita buangi. Kenapa garang? Supaya orang senang, orang nyaman berjalan, ya kan? Nah, berarti menyenangkan hati orang juga. Nah, jadi kalau kita demikian gawian. Inggi di kitab napa Hidayatus Salikin dan apa ada 3 macam manusia. Yang pertama macam kayak malaikat, yang kedua macam kayak binatang patuh, yang ketiga seperti binatang buas. 3 macam. Yang pertama seperti malaikat, macam apa itu manusianya? Bila mana senantiasa berbuat baik inya lawan orang-orang di sekitarnya, itu ngarannya seperti malaikat. Baik terus orangnya. Nah, yang kedua seperti binatang peliharaan nang patuh.
Inggih itu napa? Inya kada berbuat baik, cuma kada berbuat jahat juga. Aku ikam aja biasa. Orang kada sarikan lawan inya, inggih cuma orang kada asalnya kada berbuat baik tadi. Jadi baik kada lawan manusia, cuma jahat kada juga. Nah itu kada ada manfaatnya. Itu kayak binatang nang patuh tadi. Nah yang ketiga seperti binatang buas manusia nih, ketika apa? Ketika inya senantiasa berbuat jahat lawan orang lain, itu kayak binatang buas ngaranna. Nah, jadi kita aja lagi hendak macam apa jadi manusia nih? Ingin nang bagus apa jadi Nabi? Khairun nas anfa'uhum linnas. Nah kita jadikan apa? Kita ini adalah sebaik-baik manusia jadi Nabi. Siapa nang sepaling baik manusia? Anfa'uhum linnas, nang kawa bermanfaat bagi manusia. Sepaling kawa bermanfaat, ini jangan saingkat banyak-banyak. Semakin banyak bermanfaatnya semakin bagus. Semakin banyak semakin bagus. Nah cerita. Jangan agan seorang saja. Jangan orang mementingkan seorang saja kada. Mun kawa pentingkan orang lebih daripada seorang. Nah, itu di sini kisah. Lah hendak jadi nang manusia yang bagus nih. Ya lah ingin apa? Jadi akan kita di bermanfaat. Jangan penonton aja. Jangan hadir aja bermanfaat. Nah pemanfaatnya terserah. Ya bantu orang dengan pikiran, bantu orang harta, bantu orang dengan tenaga. Ya inggih. Yuk supaya apa kita ini menjadi bermanfaat. Nah, inggih supaya apa kita ini menjadi sebaik-baik manusia tadi. Nah, inggih nang dijaga jangan sampai kita ini apa mengganggu orang. Inggih jangan sampai kita ini menyakiti manusia. Nah, di kitab tuh apa di bawahnya lagi ada jadi mun kada kawa kita jadi malaikat jangan jadi binatang buas. Kita ini kada kawa memperbuat baik lawan manusia, jangan menyakiti manusia. Nah, kayak itu barang. Lah, inggih, itu seandainya nih kada kawa seorang berbuat baik, cuman apa? Jangan menyakiti. Nah, ceritahlah, nah inggih. Nah, diantaranya lagi apa? Supaya kita ini saling berkasih sayangan. Nah ujar Nabi apa? Tasafahu yudhibul ghilla wa tahadaw tahabu wa tadhhabu asyakhya. Nah inggih. Atau kama kata Rasulullah. Jar Nabi di antaranya supaya kita bagus lawan sesama manusia. Tasafahu hendaknya kita ini saling katuju salaman. Nah nyatalah kita sama lakian lah. Inggih binian farai kain aja ada usah. Inggih binian sama binian silakan. Tasafahu yadhhabul ghilla. Kenapa kadang disuruh kita ini katuju bersalam-salaman nih? Kan inggih bukti sayang ini. Karena bahwasanya bersalam-salaman tadi itu menghilangkan akan hiri dengki. Inggih. Jadi ada penyakit di hati ngarannya hiri dengki. Bila melihat orang nyaman sakit hati, melihat orang sakit nyaman hati, itu menghilangkannya apa? Ajak tamui bersalaman. Jadi bersalaman tadi silaturahmi lawan orang yang kita kada katuju ini kan kita ada kadang-kadang kada katuju. Amun melihat inya tuh nyaman asa kayak apa hati. Cuma melihatnya kada nyaman asa sanang hati. Oh ini hiri dengki nih. Kayak apa mau batinya tamui kawane. Inggih salami. Nah itu menghilangkan hiri dengki. Nah inggih Rasulullah tah. Yalah. Nah inggih jadi kita jadi orang nang kadang-kadang hiri dengki itu apa? Kada bakawan, kada bataguran, ya kah? Kada takumpulan. Nah coba berkumpul, cuma bataguran, coba bersalaman, hilang tuh hiri dengki. Bakawan jadinya akhirnya. Inggih bemaafan barilaan akhirnya. Kenapa tadi bakawan sudah hilang sama hiri dengki tadi basayang-sayangan timbul. Kalau kok kita tuh kadang-kadang ada hiri dengki itu napa jauh ya kalau inggih basalaman batamun aja indah itu pang hiri dengki ada jadinya. Jadi menghilangkan hiri dengki di hati kita. Rasakan lawan siapa aku nih hiri dengki ada lawan si A lah kasih tamu bersalaman
bakumpulan, bepandiran, insya Allah hilang hiridik kita deh, rame jadinya. Kalau kuna ada hiridik itu kenapa? Karena kita terpisah, karena kita kada kumpul bang. Nah, itu jar Nabi itu biarlah. Berarti ini patut dipatuhi, ya kah? Nah, inggi supaya jangan ada hiridengki, ranjaki basalaman jadi Nabi, ranjaki basayang-sayangan, ya kah? Nah, inggi. Nah kemudian apa aja Nabi lagi tahadau tahabbu. Nah saling kita berhadiah-hadiahan maka apa menjadi saling bercinta-cintaan. Nah, supaya kita ini jangan ada permusuhan. Inggih bisa-bisa kita ini bawa barian berhadiah-hadiahan lawan kawan. Ya kah? Inggih lawan jiran tetangga kah? Nah demikian tuh supaya apa timbul saling sayang menyayangi. Inggi orang bahari ya ale inggi itu kebiasaan orang bahari. Bila mana maatari gangan wadahnya buli kada puang beisi pulang, ya kan? Nah kayak itu orang bahari. Inggi amunnya manggangan, napa jar dibanyaki kuahnya supaya kau bebarian. Eta, ya kah? Kenapa garang? Itulah orang batu rakat bagus. Inggi silaturahminya bagus, kasih sayangnya bagus, tolong menolongnya bagus. Kenapa garang? Karena katuju hadiah-hadiahan itu penting itu. Ini kada tahu-tahu. Inggi biar beisian kabun. Ya le inggi rambutan 2 hektar kan bisa memberi jiran tetangga. Eta lalu benar. Ya kah? Itu nih ya nang kada batagur-taguran jadinya itu nang jadi nang kada basayang-sayangan kada bahadinya jadi kita bahadiah-dihan itu nanya lawan keluarga. Inggi ada kayaknya kada salahnya banyak. Ya le inggi apakah? Ya le inggi dibari seorang baisian ya le inggi pulau kanas dibari. Seorang baisian pulau tiwadak dibari nah kayak itu bang orang bari kayak itu. Lalu napa rakat ya kah? Nah inggi kenapa memang tahabbu jar Nabi. Wa tadhhabu sakhya. Urang nang bahadiah-hadiahan inggih. Urang nang bercinta-cintaan tadi maka apa menghilangkan akan permusuhan. Nah, jadi ampih bermusuhan. Inggih kira-kira tah bermusuhan kada baik jiran tetangga atari durian tatalu bigi takurhing ya kon ya inggi hakun aja kawan jadinya lah inggi kena atari pulang kayaknya tatalu bigi soalnya supaya apa supaya tinggi darah lakas mati aja kada lah kadanya itu ya lah kada. Nah jadi napa orang nang bahadiah-hadiahan menghilangkan permusuhan. Nah, jadi kita ini musuh-musuhan keluarga ilangi diberi hadiah. Nah, ya insyaallah ampihnya musuhi. Nah, jadi kembali. Jadi kita memang disuruh tadi berbuat lawan baik lawan manusia terlebih-lebih lawan nang tuha daripada kita. Ini jangan dihinakan lah, dimuliakan. Yang jelas kemuliaan pandangan orang-orang ahli tasawuf, ahli sufi, pandangan orang-orang demikian kepada orang yang Tuhan apa? Orang yang Tuhan lebih baik daripada aku karena bahwasanya mereka lebih banyak amal ibadahnya daripada aku. Nanti kasih itu aja. Ya kah? Enggih, macam itu. Jangankan orang Tuhan kata ibadah justru jangan itu. Karena kan jadi menghormati. Jadi bisa kalau alasan ditambah selain Tuhan daripada seorang alasan apa? Nang Tuhan pasti banyak pada aku amal ibadahnya. Ini masalah sembahyang aja. Ini ibaratnya tak banyak sidin sembahyangnya. Sinta Tuhan. Ini ya, ini kadang kalau kita membanyaki 5 kali kalau bangun 10 kali sehari kata kawa tetap 5 kali aja nang wajib. Nah jadi kita anggap nang Tuhan memang dasar mulia pada kita. Kenapa? Karena mereka lebih banyak beribadah daripada aku. Kan kayak itu pandangannya. Ya Allah ingin menyebut ahli tasawuf, ya Allah bukan ahli adab tuh pasti bagus terus perhatian. Lawan nang Tuhan bagus perhatian. Ingin lawan nang anom bagus juga perhatian. Kadang aku Tuhan aku tak banyak ibadah pada ikam anom main kada bang itu juga. Ya lah ingin orang nang tatuha beilmu sama juga adabnya merandah juga aja nang tatuha pulang apa nang ta'anom ikam baik pada aku kenapa garang karena ikam kada banyak menggawi dosa anom lagi. Nah aku banyak sudah bukan makan uyah menggawi dosa namanya. Ya kah? Nah itu pandangan orang nang beradab tah. Inggi orang nang alim memandang orang nang jahil orang nang jahil orang nang kada tahu tahibat ikam padahal. Kenapa kadang? Karena aku alim berilmu amanah bagiku. Kenapa amanahnya diamalkan?
lawan dilajarakan. Bila mana kada kau amalkan siksaannya lebih daripada buhan kamu orang jahilai. Orang berilmu takutan benar padahal. Kalau orang berilmu itu berarti sombong. Kalau kau sombong orang berilmu, mun kada tak amalkan siksaan lebih besar, mungkin lebih pedih daripada orang yang kada berilmu. Jadi kalau kita belajar adab, insya Allah selamat jahir batin. Ya kan? Nah, inggih zahirnya selamat, hati kita selamat. Nah, inggih wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita ilmu yang manfaat dunia akhirat, diberikan taufik hidayah kau mengamalkan, dan mudah-mudahan diistiqamahkan dalam mengamalkannya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima seluruh amal kebaikan kita dibalas dengan pahala yang berlipat ganda, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita hidup beriman sempurna sampai mati membawa iman husnul khatimah, mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, masuk surga bigir hisab bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan dikumpulkannya bersama para aulianya, guru-guru kita. Amin. Allahumma amin.